Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Aujourd'hui, 13 décembre, marque l'an 26 de l'assassinat du journaliste Norbert Zongo et de ses compagnons sur la route de Sapouy. À cette occasion, plusieurs associations ont rendu hommage aux victimes à travers diverses activités commémoratives. Dans un communiqué, le procureur général près la cour d'appel de Ouagadougou a annoncé des avancées dans l'affaire. Suite à de nouvelles charges appuyées par des pièces ajoutées au dossier, le juge d'instruction a rouvert l'enquête. Après avoir bouclé son instruction, le juge a transmis le dossier au procureur du Faso. Le communiqué précise que le dossier sera transmis à la cour d'appel de Ouagadougou dès la première semaine de janvier 2025. Le procès pour détournement de 3 milliards de francs CFA au ministère de l'Action humanitaire se poursuit ce matin au tribunal de grande instance au Ouaga 1 avec l'audition des témoins. Lors de l'audience d'hier, maître Prosper Farama, avocat du RENLAC, a demandé que le témoin Camille soit poursuivi pour faux témoignage. Selon maître Farama, Camille avait affirmé dans la matinée d'hier qu'Amidou Tienian n'avait pas fourni l'arrêté de son compte trésor lors de l'audit, ajoutant que ce dernier refusait délibérément de transmettre les pièces justificatives nécessaires. Cependant, au fil de débat, il est apparu qu'Amidou Tienian avait effectivement fourni les documents en question, comme l'a reconnu le témoin Camille lui-même. Le retrait des pays membres de l'Alliance des États du Sahel, AES, de la CEDEAO n'entraînera pas l'interruption des relations commerciales avec la Côte d'Ivoire. C'est ce qu'a affirmé le ministre ivoirien du Commerce, de l'Industrie et de la Promotion des petites et moyennes entreprises, Souleymane Diarrassouba, samedi 7 décembre 2024 devant le Sénat à Yamoussoukro. Il a souligné l'importance stratégique de ces marchés pour l'économie ivoirienne en précisant: le Mali demeure l'un de nos principaux partenaires avec des exportations estimées à 909 milliards de francs CFA, ce qui en fait notre troisième client mondial et le premier au sein de la CEDEAO. Quant au Niger, il représente environ 33 milliards de francs CFA d'exportation, occupant ainsi la 43e position parmi les clients de la Côte d'Ivoire à l'échelle mondiale. Actualité sportive à présent, la CAF a annoncé que cinq joueurs au lieu de trois, comme initialement prévu, seront en lice à la cérémonie de distinction qui se tiendra le lundi 16 décembre à Marrakech au Maroc. Les finalistes sont Achraf Hakimi du Maroc, Lukman Ademola du Nigeria, Ronwen Williams d'Afrique du Sud, Serhou Guirassy de la Guinée et Simon Adingra de la Côte d'Ivoire. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Le Flash Info Amour tout de suite avec Solange Sawadogo. I barka Savane Télévision get bay fani yibe worune alzumar pʋʋdɛ fãa sõm-sõmbo d kɩba koɛsa ne mor wakat la woto ne pipi na n tẽege lame tɩ rũnã yaa décembre kiuurã sẽn pii la tãab wa yaa tẽeg kãsenga n kõ Burkina Faso rãmba sẽn tɩ yɩɩda kɩba kɩt bala neb nins fãa sẽn maoodẽ ninsaal yɛl wã na paam waoore la ninsaal kõn wẽga to wã tɩ rũndã Burkina Faso rãmb tẽeda kɩba kɩta Norbert Zongo b ne poorẽ dãmba kʋʋba wotone sɩ décembre kiuurã sẽn pii la tãab raare yaa yʋʋm 63 tẽegr la wotone tɩ b kʋʋba me yɩ sapʋɩ n kẽ ne rẽ wɛɛngẽ rũnã yibe wa menga tʋʋm wʋsg lagm n tʋmame ne sula buud toor-toore sẽn yɩ lagm n tʋm tʋʋm buud toor-toore la b koɛɛ ket n tara zẽgsgo n kot n bala tɩ sari tõog n zĩnd yella pʋgẽ bala yella maasa wʋsgo yʋʋm 63 poor tɩ ket yaa sɩ la bãng tẽ tɩ b yã lekre tɩ procureur général la wilgame tɩ yella yẽrgã mosã n kẽng taoore bãmb kõ sore bũmb fãa kʋmsa wa sẽn segde janvier wa kiuuga yʋʋm paal la sẽn na n dɩka bala b na n yãame tɩ bãmb na n dɩka sɛbã n kɩse cour d'appel la sẽn be wagrã kaane wã tɩ bãmb sudg n gese tɩ bʋʋd tõog n bʋ la pʋgẽ be wĩnga n bala sẽn sõdg b rãmb yʋɩ wotone tɩ b tog n wa bʋʋdẽ wã me sã n wa pa wa bʋʋda yɩta poorẽ bal bʋʋda na n boome. D gom buud ninga sẽn kʋt n dãmda rũnã rũnã wã yelle sẽn kẽ ne milliard a tãabã gõdg n sʋyã t'a leb n dɩka sore rũndã yibeoogã woto tribunal de grande instance waga 1 delle ket yaa kaset rãmbã bala n leb n sɩng kẽn kolg n togse delle. Zaamẽ wã tõe n teegame tɩ Maître Prosper Farama sẽn yaa rẽn la a ka sõngdã bãmb kosame t'a ka mi ye yaa ned ninga sẽn yalsa wʋsg n tɩ yɩɩd zaamẽ sari buudbã taoorã n yals be wa kaset saba bãmb kosame tɩ b kelle n gɩbd neda woto la b ra basa tɩ neda kaset ninsã sẽn yaa sẽn kõ wã fãa yaa kaset yood n be be zir n be kaset n be be tɩ bãmb data tɩ neda leoke a tʋʋmda wotone dɩl rũnã tʋʋmda ket n debda taoor wotone tɩ tõe n dɩk n pʋɩ ne yãmb bala d sẽn kot fãa pa ye Savane kelgr zug tɩ kala ka tʋmd n taas sẽn be be y wat n sõngã n bala tɩ d kɩba y sẽn wat poorẽ bɩ d paam vẽenem tɩ yɩɩd wotone n taas yãmba. E nan kẽnga taoor d kɩba koeesã pʋgẽ sẽn wilg yãmba tɩ a ye yɛsa tẽmsã wotone b sẽn sogd n dat n ges b sẽn na n maan to-to tɩ b yi CEDEAO sulla pʋg wa b meng sẽn kos wotone wã a taoor tɩ rẽ ta wotone bãngẽ tɩ Côte d'Ivoire ministre la ninga sẽn geta leebga yelle a Suleman Diarrassouba bãmb zoe zẽka koɛɛga sibra décembre kiuga rasem a yopoe sẽn loog wotone wã yaa Sénat wã Yamoussoukro b yeelame tɩ gese tɩ a yɛsa tẽmsã yi CEDEAO sulla pʋga a yaa bũmb sẽn pa na n sãame la a pa na n gɩdge leebg tʋmd n tar ninga la pak n tar ninga sẽn be a yɛsa tẽmsã ne Côte d'Ivoire sʋke yaa woto la b wilg yã tɩ b wilga yõod ning sẽn be a pʋgẽ hal sõma n yaa nafa wã dɩl Côte d'Ivoire dãmb wilg n bala tɩ tara yõod hal wʋsgo bala b wẽ gɛl meng n wilgi tɩ fo sã n na n gese Côte d'Ivoire Mali sẽn dat teed wotone Côte d'Ivoire n kẽesdẽ Côte d'Ivoire a yaa bũmb yʋmd fãa menga sẽn tõe n ta milliare kobs wai n dogl wotone dɩl b yeelame tɩ fo sã na n ges Afrik tẽmsã sʋk wotone yaa Mali yaa tẽng ning sẽn yaa pipi wotone n sɩd kẽesd bãmba Côte d'Ivoire tẽngã wotone sõm-sõmbo ligdi dɩl b yeelame tɩ fo sã n leb n doolme n na n ges Nigɛre bãmb me nengẽ wã yaa bũmb sẽn tõe n ta milliard pistã la a tãab wotone la b kẽesda sẽn yaa teedb sẽn dat bãmb tẽngẽ wã tɩ yã wã fa yaa bũmb sẽn sõngdba la fo sã n ges wala Nigɛrã bãmb tog n yalsa wa zĩis pis-naas la a tãab zĩigi tɩ fo sã n na n lek n ges wotone n dũni wã fãa pʋgẽ b sẽn kell n tõoge n kẽesd ligdi bãmb me tẽngã woto dɩl yã wã a yaa bũmb sẽn be yõod wʋsgo tɩ bãmb dat tɩ b sulg n gese tɩ wala tɩ yis a yɛsa tẽmsã CEDEAO sulla pʋgã bʋ modge n wilg bal vẽeneg tɩ yaa bãngẽ t'a yaa bũmb sẽn pa na n gɩdge tʋmd n tara ne taaba arzɛkã leebga wɛɛngẽ wã ye. D baa ne yɩ wɩsgd kibare tɩ yã wã yaa kafa koɛɛga b wilgame tɩ bal n kell n yãke Afrik bal tõodba gãndaada sʋk wotone wã ad sẽn da yaa nebã tã la b ra get n dat n ges bãmb sʋk mosã yã gãndaadã lebga bal tõodba nu-mosã la b na n tik n kẽ sʋk be mosã n yãk bal tõod kãaga wotone na n yɩ tẽne wã sẽn wata décembre kiuga rasem 17 yaa Marok tẽngã Tikitaki Marakeshe dɩl bal tõodb ninsã nu ninga b sẽn na n kẽ b sʋkã yã gãndaoogã b sõdame yaa Ashraf Hakimi bãmb yaa Marok tẽng biiga a Lukman Ademola bãmb yaa Nigeria tẽng biiga a Ronwen Williams bãmb yaa Afrique du Sud tẽng biiga a Serhou Guirassy bãmb yaa Guinée tẽng biiga n leb n paasa Simon Adingra bãmb yaa Côte d'Ivoire tẽng biiga dɩl yaa wotone la b wilg yaa bãmb bobd wã sʋk la b na n lek n gese yã Afril bal tõod kãaga Rwanda yʋʋmda woto. Y barka kiba kãensã me n da be nusẽ tɩ d sogl n na n pʋɩ ne d pʋʋsã n zĩnd n masĩn dãmb wã me wakat sẽn wat tɩ d leb n paam taaba.